Jasal Supermarket Dimapur te sob ghas khan kati dia piche te itya toh chapra aro letera hi philai kena thakia dikhi pai ase. Supermarket toh ekta sundur market thakishe, hoile bi maintain nakuria nimite itya toh bishi bia dikhi ase. IB ground report sabo reporter Adona logote. Dimapur Supermarket tu poila ekta thanda jaga thakise, ghas khan thaki kena. Kintu jua sal 2022 te, October 12 te ghas giri kena duijon ke murai dia piche te concern authorities pra etu ghas kati dise aro itya supermarket tu lengta market nisna hoi ase. To apni khan dikha nisna ghas kati dia piche te itya 5 mohina hoise, kintu 5 mohina piche te bi eku renovation nohoile bi sapa kuri kena ghas alag dali na thaka moikhan dikhi pa nai. Aji Wednesday bazar ase, to apni khan dikha nisna etu ekta Wednesday bazar to ekta sobse busiest market ase. To apni khan dikha nisna itya rasta kinar te etu dukan khan banai na juta khan hoile bi sob etu itya aji Wednesday te etu bazar kuri ase. Kintu bazar rasta laga osor opor te yate ghas thaka kati dia opor te kinika hoina moikhan laga market, supermarket tu kinika hoina lengta market hoina itya garbage khan e sob borta ase, etu apni khan ke dikhai dibo. Cameraman moi ke follow kuribi aro apni khan etu ground apni khan dikha nisna yate hi jabra khan philai kena moikhan itya opor te yate jabra khan ase, niche te public khan etu jabra laga gun he pai na itya Wednesday bazar tu moikhan itya moikhan dikhi pai ase. To moikhan jana nisna jua sal enika unfortunate ekta ghatna hoina duijon mura piche te ghas khan bi kati dise, kintu yate market kuri lua piche te moikhan laga etu supermarket tu kinika enika letera hoi ase, to apni khan ke dikhai dibole koi dibo. Cameraman apni khan age jai na etu apni khan dikhai dibi. Sabi manu khan public khan bi sob yate ahi na public etu ki ki saman khan bi takhan yate hi ani thake. Kintu apni khan itya ground reality dikha nisna enika he moikhan laga etu divider, road divider nisna ase. To apni khan enika rakhi kena public khan niche te saman khan bikri kuri na ja ase. Moikhan Nagaland te sapa rakhibo koa tu ekta concern, etu public concern bi moikhan sob milai kena ekta responsibility lua la kumti ase. To etu Dimapur supermarket bi ekta bhal jaga ase, kintu moikhan he public khan he maintain nakura nimite, jabra khan bi etu bhal pra maintain nakuri kena naphila nimite enika moikhan ekta sad reality moikhan dikhi pai ase. 5 mohina hoise etu ghas khan girai dia, kintu itya tak eku bi sapa nakuri kena thaka nimite enika laga moikhan situation garbage khan he yate jama kuri kena thaka la dikhi pai ase. Public khan tu upai nai, aji Wednesday bazar ase, sob manu ahi na tai khan nijor nijor la kam tu kuri ase, kintu etu supermarket moikhan yate ekta town, ekta face, Dimapur laga etu supermarket bi ekta face ase. Etu face tu make up nakurise koile enika aro kiman din jabo? Sob manu bi Dimapur city sapa rakhibole DMC khan bi tan kosis kuri ase, kintu ekta moikhan laga osor te, moikhan la suku osor te ekta letera thaki kena thaka la bi moikhan itya tak etu bi sapa kuribo napara na ase. Aji pujur pani girise, summer ahibole ekta window khula nisna ase. Aro etu ekla nohoi kena pani girise koile etu supermarket aro flood hoi na aro ekta moikhan sad reality, jua sal nisna aro sad reality. Yate supermarket te aro flood bi hobole laga din ahi ase. Aji window khuli dise, summer ahise koile kinika public khan face kuribo, etu bi ekta moikhan concern authorities khan ekta step lua nai koile moikhan aro flood bi hobo, garbage bi aro yate moikhan aro piles up kuri kena aro jabole laga ase. Aji karne etu ase, moi Adonai Hare with camera person Keto Leno for Hornbill TV, Dimapur.